ma tulen laivi ilma, et mitte laivi, aga ma tulen videot tegema ilma, et ma üldse oleks välja mõelnud, mida ma rääkida tahan. Aga ma tegelikult tahtsin öelda, mul oli hästi tugevalt üks sõnum. Nii tore on teha asju, mida alguses natukene nagu kardad teha või mis on väljaspool mugavussooni või mis paneb nagu sirutuma või kuidagi nagu kasvama või suuremaks muutuma. Ma räägin hetkel sellest, ma tegin esimest korda beebidele ja emmedele sellise toreda koosviibimise salsa tunde hinge jutud Viimsis, pesake Viimsis. Ja see oli nii tore, nii mõnus oli ja see oli nagu nii äge oli nagu tunda seda, et ma teen nagu midagi, mida ma teen esimest korda ja ma ei tean, kuidas see hakkab välja nägema või ma ei tean, kuidas ma hakkam saan, nagu tõsi inimestele meeldib ja kõik see. Aga lihtsalt kui lubada endal olla, lubada olla nendel emotsioonidel, lubada olla sellel teadmatusel, nautida seda teadmatust ja nautida seda sellest kasvamise protsessi. See on nii äge, see tunne pärast seda, et maailm on jälle natuke suurem, et ma ei pidurda ennast, ma nagu ei pane endale stoppi või ma ei jäta asja tegemata, sellepärast, et ma ei ole neid varem teinud või ma ei tea, kuidas neid teha või mis teised võiksid arvata või äkki mul ei lähe hästi või äkki ma ei panestun või äkki ma kukul läbi. Suma nii üks kõik, sest et me võime alati niimoodi mõelda, me võime jääda niimoodi mõtlema. Aga see, kui ma olen üle oma nendest igasugustest mõtetest, mis mind nagu peatavad või mis mind nagu ära nullivad igasugused loovad ideed ja uued põnevad ettevõtmised. Kui ma nendest mõtetest natukene üle olen, siis on see koht, kus nagu nii palju toredat ja lahedat hakkab sündima. Äge, mul on tõesti äge tunne, inimestele meeldis. Naised said juba praegu esimeses korrast nii palju abi ja inspiratsiooni ja sellest. Üks ütles mulle, et mu hääl nii helises, mul on küll hääl veits ära, aga ta ei rääkinud sellest. Ta rääkis sellest, et mul oli, ma olin täielikus usalduses. Ma olin usalduses, et kõik vajalik info jookseb läbi minu, voolab läbi minu. Ma ei pea oma mõistusega välja mõtlema, kuidas midagi teha, kuidas midagi öelda või mida mitte öelda. Vaid kõik vajalik voolab läbi minu. Kui olla südames, siis hakkavad imed juhtuma. Ja see on nii äge tunne. See on selline tunne, nagu ma suuremaks kasvanud või nagu maailmälle avardus. Äge. Ära hoia ennast tagasi. Kui sinul on mingid asjad, mida sa tahad teha, siis tee neid asju olenemata sellest, kas sa oled enda meest piisalt ettevalmistunud, kas sa oled piisalt lugenud, oled sa piisalt õppinud, oled sa piisalt harjutanud. Mis iganes. Ära peatanud, ära stopping yourself. Lõpetais enda peatamine. Sest mitte keegi teine ei saa sind peatada kui ainult sina ise. Ja tihti peale me ise oleme enda kõige suuremad kriitikud, kõige suuremad isegi vaenlased, kõige suuremad pidurdajad. Ja kui palju vägedad asju võiks juhtuda, kui sa lubad endal lihtsalt hüpata, pea ees vette, usaldada, et kõik äge ja õige saab juhtuma. Ja mis kõik, võibolla sa oleksid juba ammu oma koolituse teinud, võibolla sa oleks töölt ära tulnud, võibolla sa oleks oma firma teinud, võibolla sul oleks juba mingi hoopis ägedam mees, võibolla sul oleks hoopis lapsed juba, võibolla sa oleksid teises riigis, võibolla sa oleks käidud juba mingi mitu reisi, aga sa ainult mõtled ja ise ennast pidurdad. Nii et ära pidurda, hakka tegutsema.